God starts, He finishes it. Today spirit ingqi izwi lakhe. Thixo uthembakele phambi koba ndikhahlele bantu phakathi. Well done, baby girl. Well done to all the graduates. Ndithabatha ithuba ndibulise kutata wethu, the father of the house, utata ondibongeleyo ndibe ngulo mntu ndinguye, ukwazi uma ndimazi uThixo ngokunokwam, ndingahambi ngoThixo weBhayibhile. Ngenxa yeemfundiso zakhe ndithi molo tatam, Thixo aqhubeke ephumelelisa. I come against the spirit of stuttering in Jesus' name. Ndibulise kumama wethu, the mother of the house, isikhukukazi, umama ohlala njalo emanesilandi, bakaloku xa ngumama wenza ngohlobo. La wisdom athetha ngayo uyayiphila. Ayonto ayifunda eBhayibhileni azokusifundisa yona, yinto ayiphilayo, si-state of being sakhe. Yiyo loo nto sikwazi uma sinqine bayinene uThixo uyabathwala abangabanye. Molo mzali. Ndibulise kwi-parents. I want to honor you today, because without you this day would have never been possible. Your prayers, your perseverance, sekungekho nto ilungayo, your tears ebezingabonwa mntu. Uma nomcela uThixo ngenhliziyo, ndibulela inhliziyo zenu ngoba bezilungele ukuma phambi koThixo, ngoba siyabona Thixo, sinqula uThixo ovayo. Ukuvile mama, ukuvile tata, angangaqhubeka esenza njalo. Ndibulisa abefundisi abakhona phakathi endlini kaThixo, ndibulise ootata abakhona, ndibulise oomama, ndibulise i-worship team yethu, ndibulise umbethi woward, ndibulise i-Kingdom Kids egameni elihle lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu. Phambi kokuba ndithethe ndicela ukuzazisa for those who don't know me, ndisekhaya apha. Mna ndinguLixhase, uXolotha kakungazimasa Deliwe. Akathandi ndilibize lasekhaya, kodwa yilo uZimasa igama lasekhaya. Ndabonwa ke lisoka lorhatete. Ndaphaya ngoshwebirha lathi nantsi yolentyambo. Ndingumama uDeliwe ke ngoku, because la tata wabona ukuba makanditshintshe isigaba, anditshintshe igama. Ndiyambulela uThixo ngaloo nto. Salizwa ke ngabantwana bathathu. Kungawo amandla avela enkosini, ulingcwalise nokholosa ngoYehova. Ndifuna ukumbulela uThixo ngale honor, bazali bam. Zange ndayicinga uba ndawuze ndime nditestifye ngokulunga kaThixo, ngoba ndiyihambile. It's not an easy journey. It's a journey that requires that wisdom that umama bethetha ngayo. You can't just have it like ufuna uhlale and be rooted in Christ. Uhlale njalo ukhelelele ezinyaweni zakhe, uthi bawo kuthini uhlonipha abazali. Wenza njani bawo ukuhlonela umzali? Hleze mina ndicinga ubani babe yona kanti ndenze cakwayo. Unyanisile umama babalwa kuthethwa amazwi atshebileyo phezu kobomi bakho. Mntanam, amazwi ayakukhapha apho uyakhona, ngoba uThixo ngokwakhe owakwazi ngakabumbi kwasesibelekweni sikamama umenze, ingekatyaleki imbewu wayekwazi yena. Nguye ke lo ukunika this degree. This degree, stand sam, it opens doors, but the only thing that will sustain you in those doors is trusting God. Umoyika uThixo, ibe ngathi nakwehlela apha ecam kwakho unyaniseke emfihlakalweni sowungabonwa mntu, kodwa kuthethwa kamandi phezu kuthiwa ungumntana esiprofeto kwaye kwafezeka ke. This is not the end ke my darling. By the way, esikolweni nam ndenze i-biomedical technology. We are in the same field.
I majored in clinical pathology. Majorisha ke ngoku the head of department of the hematology department. Now, it was not me. It can only be God. Ngoba apho ndiphuma khona kuyaqala uba kwi-graduate ngam. Kodwa uThixo wathi kanti uzawuhamba nawe. La hematology athetha ngayo yile ndi-excela kuyo sithandwa xa kungoku. Yile indisokolisa kuMr Kronye, yile kubuzwa kum ngayo. Ndikuxelela ngokulunga kaThixo. I-hematology, i-chemistry, i-microbiology yayizizinto ezo endandizenza esikolweni kodwa uThixo wandithwala. Ndimbonile ke kwenzela nawe. I want to talk to all of you graduates and know this is just the beginning. uThixo ukunikile nalo icango ndiyalivula. Ingaba ke ngoku uzawuthini ngoku? Ubomi baseRes ke ndihlele Res babalo. Ndihlele Res. Sibhatshazile Res. Zenzekile izinto eRes but uThixo wathi nothi ngawe. Sibulela uThixo kwembathisileyo wakufihla kulamhlaba waseRes. Ubomi there is not easy. Things are not easy there. Kuba khamaxesha ophelwana yisepha le. Mna komama at the time ongaphangeli nophangela. Ndofika nomfonela ndithi granny iphelile isepha ngoba uzandibuza ucima zethe lapha. Kodwa if there's one thing I can tell you, the peace of God endandinayo enhliziyweni yami. Ngoku ndingenayo ndiyambulela kuThixo okunika abazali abazana noThixo. Imagine me owamama kazali noThixo uyamazi umuntu okhoyo but akamazi, if I can put it like that. But God sustained me. Uyabona ke pha ungena kwesinye isigaba ngoku sophangela. I want to remind you, you know what? When you qualify with board exam, and all is good, all is well, I'm just going to get a job and ndipangele. But the plans of God, I'm reminded of a story of King David. King David, he was the anointed king. There's a gap between the crown the anointing. Please, you must always remember that this time is for God to prepare you. It's for God to make you, mold you. Uyabona la wisdom mama bethe ngayo uzumcela umoya ongcwele bawo akhona enye ndifuna ukuyilibala kulanti bethe umama namhlanje ngoba kuthiwa the thief comes to steal, kill and destroy. Kubekho ke ukubehla abantu abazathi bangakhangela aqalelwe kanje izinto umjonge ngoku. But thanks God, we are seeing everything that God has spoken over your life. In Jesus' name. Baby girl, integrity. Uzawufika ku-workplace. Uyazi ukwixesha lakho lokwenziwa. No questions. You sit and wait upon the Lord. It's not always going to be easy. Because people are saying, it's easy for Mama to tell us. And yet I'm struggling. I want to work. Ndifundile nje. But uzuyazi ke ngokhethekileyo wena kaloku wena ungumntana esiprofeto. Indlela yakho izawulawulwa nguThixo. Your steps are going to be ordered by God. Ndifuna ithi xa iqala ufike iqala ukhumbule. And umxelele uThixo be honest with awunali iqala. Nali iqala liqala ndinikela konke ndiyacela bawo khandibonise ndithini. Uyabona ke mntanam pha emsebenzini. Kula ndawo siphangela kuyo mna ndisedora elab. Ndivile ke ngobabalo bese kwezi labs ebejikeleza yena. Bebemande ndithumelela kumntanam abase hematology bananga umntanakho. Yona unembeko mali umntanakho. Ndithi thanks God. Ngahlazi ngoThixo phakathi kwabantu ngoba kaloku kufuneka bemazile uThixo. Ngehambo yakho ungashumayelanga mntanakho. Ungathethanga ngaThixo. Bambona uThixo kuwe uthi usaqala ngathi uyazifihla ukuthi hayi siyambona kuwe uThixo. I pray that God kule season of your life akubambe ngesandla sakhe. And know yobana the time is yet to come for you to show off ukulunga kaThixo. And you must know you can easily boast.
I'm a biomedical. I am an MT3. I am this, I am that. You tend to forget. Mama ukhathatha amazwi uthi umama ungakulinga ucinga banguweke. Wazi ukuba nguThixo ngoba iwisdom ayimfuni umuntu oneflesh engcolayo. Iwisdom uyayigxotha xa ufuna ukuba nguwe. You need to die to self and wisdom asebenze through you. As I'm standing here, I know izinto ezenzeka ezingena kukho into ekuthiwa yi-impartiality. Awuzothi because unceda umamenze umncede ngendlela edifferent nendlela onceda ngayo umama. You are going to be clean. You are going to help abantu bakaThixo ukuthi umama etshilo what uyokuseva abantu. Kuzabakho amaxesha kuthiwe i-juice out of range, but ayisuka yodwa isiqhelo rana even if the juices are out, when you are not going to partake in such. For you understand, behind that specimen, there's a doctor relying on you to give accurate results. There's a doctor praying with theater bed, patient yaphela, depending on you. You must always think of a patient in everything that you do. Ungahambi ngendlela ekwenziwa ngayo lab ukuthi hayi xa iphelile ijuice apha siyakwazi ukuthi you are kufuneka uunderstand by yintoni ijuice iqala. Do you get what I mean to you? Iza kwenzeka kuthiwe ityiwe ayikho xa ngeke ityiwe we forge. You are not going to forge because you want i-analyzer yakho iperforme ngendlela right. For God to open more doors. People that are qualified with mna and people that qualified before me depend kwabo, not because ndingcono, not because ndifundisiwe. Ndamcela uThixo ndicela inhliziyo efundisekayo. Umbeke umuntu ongena i-teachable spirit ngoba uzawuthi ngokuthi usinisile izinto zakho ziphuma pha ziphuma. Ngoba kumandi xa ziphuma apha sukwazi uhamba yokuba uthi bawende kwenzeka ntoni ndithini ngoku I'm still rooted. Konke ndicinga uba ndizikwenza kahle thetha Jehova ndikuve. It's a big name that esuka kubawo. Uthi umama, God knew this. Before you were given this degree, this qualification, God knew it. He knew it. Whenever there is a spirit of doubt within you, you go to your father and say, Father, you never gave me the spirit of doubt. You never gave me the spirit of fear, but the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind. You are going to pray, Baba. You are going to be prayerful for everything. Ndichomna outfit azayini. Kukho spirits. Ndichomna ne outfit that you feel like, Lord, I want to. Is it okay if I wear this outfit today? You are going to be rooted to a point of hi inoba ziyamshiya. Ndimbonile ndenzela. Indaba yokuhlonipha ke uyamcela uba akuncede. Uyamcela ubawo akuncede. Uhlala ukhumbula njalo uba nendlela inkupho yakho uthi bawo nenkupho yami ngiyacela. Nanso bawo ndindaphukupha ngokumama. Yho kancede andifuna uphinda ndikhuphe ngola hlobo cela uxolo. Because we need those doors to open so that God can sustain you in those rooms. Go mama, low qualifiers, responsibilities as in that you will just smile at them because you know what you know. It's not about money, my baby. It's about the honor. It's about the grace of God upon your life. It's about being chosen by God for such a time as this. God is trusting you to uhambe ezinyaweni zakhe. Ndifuna uthi sovuka phansi uthi God, this is the new day that you have made. May you order my steps today. Phaka ndawo umphangela kuyo kuzabakho umona mosemsebenzini. Kuzabakho izinto ezizafuna ukuphazamisa endleleni. Uve ngamanye amaxesha umthandaza uphuma. Umane uzikhumbuza hayi kaloku bawo. Mna prayer is my state of being. If andithandaza ndiyafa ndiyacela bawothe semazulwini nokuthe in Jesus name it works for me. Ungangxama uphendule unyanisile uma
be slow to answer, umamele. If awuyazi suphendula. Ngoba umuntu ophethe into kaThixo basengxakini lula. Bazawuthi beyenza niba yi20 iphume nawe mntana. Ndifuna uvalo libethe ngazawutshaka ngomlomo xa uzakwenza into wrong. Uyazi bangumoya ongcwele ke ngiyathetha. We are so proud of you, baby girl. We are so proud because we know the sleepless nights. I've been there. Dad, I know. Ufunde kubuye u40. Ufunde ngela xesha kwasaphandle kubuye u40 unga-understand bayo njani ndifunde kangaka. Ndiyafuna ukuthetha nolutsha bona nje. Ndiyafuna niyazi into yoba this is not the end. Ndiyafuna niyazi into yoba efakiwe nguThixo wayiqala empilweni yakho uzayifeza. That dream, that vision may be ignited in your spirit. Iphakame ngeenyawo. Nandiba zithi noba ziyathetha uthi uThixo uthe. Zithi noba zihamba kahle izinto uthi uThixo uthe. Even when the tears are rolling down your face, uThixo uthe, God said. Don't change your language. Ungatyhafi phakame because imbewu yatyalwayo kwangexesha elingaphambili ikhona. Ndifuna this day ibe embedded in your hearts, inivuselele. Yimani nditestify. Kwaku-graduation ekhaya. Qala kwami course. The graduation, I started 2003, the graduation was in 2002. When I saw the graduates there, ndabona letha inyama enkukhu, i-goosebumps. Ndandinento phakathi athi ndiyayifuna. Oh Nkosi yami ndiyayifuna, ndiyafuna nami kumuntu phambi kwami athi well done. Well done my child. Ndithi xa ndithetha noThixo, ndithi bawo, yabona ke owalapha ndibawona wakho. Ndibawona uma phambi kwethrone yakho uthi kum. Le ukwazi le uyenza kabini, ndifuna uyiphinde kwasemazulwini ndawo. Kuthi noba ndiyabhuda endleleni, umane undikhumbuza kaloku mntana ufuna congratulations. Buyela. Kingdom Kids. Akunguyena kanye omncinane phakathi kwabalawuli. Ngoba kuwe apha kuyawuphuma umlawuli onguyena uyakubalawula abantu. Ndiyafuna niyazi ukuba seyibekiwe ikhona. Ndiyafuna niyazi ukuba umthandazo unawo amandla. Nokuthi baotho semazulwini unawo amandla. So unikwe into ngomuntu pray kweli xesha. Sesithi ndiyakuthanda discern kweli xesha.